با سلام خدمت همه بازیکنندگان عزیز، امیدوارم حالتون خوب باشه، تنتون سالم باشه، ایام به کامتون باشه و غمی هم نداشته باشید. با یه آموزش دیگه و یه قسمت دیگه در خدمتتون هستیم. به بررسی درس 19 تا 21 میپردازیم و ترجمه متن‌های این بخش. ممنون میشم کانال رو حمایت کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، به دوستاتون معرفی کنید و کانال خودتون هم هست. بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم. نظر، انتقاد، پیشنهادی هم داشتید حتما کامنت کنید و برای پیشرفت کانال اجرا میکنم کامنتاتون رو. Alive. Someone or something that is alive is not dead. صفت هست به معنی زنده، در قید حیات. My grandparents are still alive even though they are over 90. مادر بزرگ و پدر بزرگ من هنوز زنده هستند اگرچه اونا بالای 90 سال سن دارند. Bone. A bone is a hard part of the body. اسم هست به معنی استخوان. I brought home a nice bone for my dog. من یک استخوان خوب برای سگم به خانه آوردم. Bother. To bother is to make the effort to do something. فعل هست به معنی زحمت دادن به، ناراحت کردن، زحمت دادن به خود. No one bothered to wash the dishes today. امروز هیچ کس برای شستن ظرف‌ها به خود زحمت نداد. Captain. A captain is the person who controls a ship or airplane. اسم هست به معنی کاپیتان، خلبان، ناخدا. The captain sailed his ship to Australia. ناخدا کشتی خود را به سمت استرالیا راند. Conclusion. The conclusion of something is the final part of it. اسم هست معنی پایان، آخر، انتها، نتیجه گیری، نتیجه. At the conclusion of the race, the spectators cheered for the winner. در پایان مسابقه تماشاچیان برای برنده دست و هورا کشیدند. Doubt. Doubt is a feeling of not being sure. اسم هست به معنی شک و تردید، شبهه، دودلی. I have doubt that the story is true. من شک دارم که اون داستان حقیقت داشته باشه. Explore. To explore is to look for new places. فعل هست معنی کاوش کردن، جستجو کردن، گشتن، بررسی کردن. He wants to explore the world and see new things. او میخواهد دنیا را بگرده و چیزهای جدید ببینه. Glad. If you are glad, you are happy. صفت هست به معنی خوشحال، شاد، شادمان، خوشنود. I am glad you came to my party. خوشحالم که تو به مهمونیم اومدی. However. However means despite or not being influenced by something. قید هست به معنی با وجود این، با این وجود، اگرچه، هرچند. She is a great cook. However, she never had professional lessons. او آشپز ماهریه اگرچه هرگز به کلاس‌های تخصصی نرفته. Injustice. Injustice is a lack of fairness or justice. اسم هست معنی بی‌عدالتی، ظلم، بی‌انصافی. Putting an innocent person in jail is an act of injustice. به زندان انداختن یک فرد بیگناه عملی ظالمانه است. International. If something is international, it involves more than one country. صفت هست به معنی بین‌المللی، جهانی. The United Nations is a powerful international organization. سازمان ملل یک سازمان بین‌المللی قدرتمنده. Lawyer. A lawyer works with the law and represents people in court. اسم هست معنی وکیل. The lawyer left the courthouse after the judge made her decision. وکیل بعد از اینکه قاضی تصمیمش را گرفت، ساختمان دادگستری را ترک کرد. Mention. To mention something is to talk about it. فعل هست معنی گفتن، یادآور شدن، اشاره کردن، ذکر کردن.
The doctors mentioned the problems that the patient was having. پزشکان مشکلاتی را که بیمار داشت ذکر کردند. Old. Someone who is old has lived for many years. صفت هست به معنی پیر، سال خورده. My mother is 70 years old now. مادر من الان 70 ساله و او الان پیره. Policy. A policy is a rule. اسم هست به معنی خط مشی، سیاست، روش. He told us that his policy was to put customers first. او به ما گفت که سیاست و روش او در اولویت قرار دادن مشتری ها بود. Social. If something is social, it is about many people in a community. صفت هست به معنی اجتماعی، معاشرتی، خونگر. People should come together and fix the world's social problems. مردم باید دور هم جمع شوند و مشکلات دنیا را حل کنند. Speech. A speech is something said to a group of people. اسم هست معنی سخنرانی، نطق، گفته، سخن. She gave a speech to the class. او یک سخنرانی در کلاس ارائه کرد. Staff. A staff is a group of people working together in a company. اسم هست معنی کادر آموزش، گروه آموزش، کارمندان، کارکنان. My dad has a staff of 4 people to help him at the office. پدرم یک گروه 4 نفره از کارمندان داره که به او در دفتر کمک میکنه. Toward. If you go toward something, you go closer to it. حرف اضافه هست به طرف، به سوی، به سمت، در جهت. Santa walked toward my house with a bag of gifts. سانتا همراه با یک درخت خاص به سمت خانه من رفت. Wood. Wood is the thing that trees are made of. اسم هست معنی چوب. I put the pieces of wood in a pile. من تکه‌های چوبی را در یک ستون قرار دادم. دوستان گرامی اینم از 20 لغات درس 19 و بریم این 20 لغات رو در داخل متنش ببینیم. Shipwrecked. به معنی کشتی شکسته است. Simon Yates was a lawyer. He helped many people. However, he was not a nice man. سیمون گیتس یک وکیل بود. او به افراد زیادی کمک میکرد اما مرد خوبی نبود. His policy was to help only rich people. He didn't bother about social injustice. روش siyasat او فقط کمک به افراد ثروتمند بود. او در مورد بی‌عدالتی اجتماعی خودش را ناراحت نمی‌کرد. He made a lot of money, but many people didn't like him. او پول زیادی در می‌آورد ولی مردم او را دوست نداشتند. Even people on his staff didn't like him. In fact, they were glad when he got into trouble. حتی کارمندانش هم از او خوششون نمی‌آمد. در حقیقت وقتی او به دردسر می‌افتاد خوشحال می‌شدند. Simon had a very bad day. He did many things wrong and lost his job. سیمون روزگار بسیار بدی پیدا کرد. کارهای اشتباه زیادی کرد و شغلش را از دست داد. Soon, he didn't have any money. His wife, Mrs. Yates, began to have doubts about him. به زودی دیگر هیچ پولی نداشت. زنش خانم یتس به او شک و تردید پیدا کرد. Simon wanted to start a new life. He planned to leave the country. سیمون می‌خواست زندگی جدید را آغاز کنه. او تصمیم گرفت کشور را ترک کنه. He mentioned his plan to the captain of a ship. The captain was exploring the world. او طرح یک نقشه‌ای را به ناخدای کشتی گفت. ناخدا در حال گشت و سیاحت به دور دنیا بود. The captain felt bad for Simon and said, "I will take you to foreign countries." They left the next day. و به خاطر سیمون ناراحت شد و گفت من تو رو به کشورهای خارجی خواهم برد. اونا فردای اون روز حرکت کردند. Near the conclusion of their international trip, the weather turned bad. A wave pushed Simon off the boat. نزدیک پایان سفر بین‌المللیشون بود که آب و هوا نامساعد شد. موج دریا سیمون را از کشتی به بیرون پرتاب کرد. But he was alive.
He swam toward an island. After a long time he got there. اما او زنده ماند و به طرف یک جزیره شنا کرد. بعد از مدت طولانی به اونجا رسید. At first he was upset. He was lost and alone. I'll never go home again, he thought. در ابتدا غمگین و افسرده بود. گم شده بود و تنها بود. فکر کرد من هرگز دوباره به خونه بر نمیگردم. He had a lot of problems, but he didn't die. He built a house in a tree. He lived on a diet of fish. He made tools from wood and bones. He made a cup to drink rainwater. او مشکلات زیادی داشت ولی نجات پیدا کرد. خانه در روی یک درخت ساخت و با خوردن ماهی به زندگی ادامه داد. از چوب و استخوان‌های ماهی‌ها ابزار ساخت. فنجانی ساخت تا با اون آب بارون را بنوشه. Slowly, he learned to be happy on the island. He swam every day. به تدریج یاد گرفت شاد باشه. هر روز شنا می‌کرد. He had trouble sometimes, but he always found a way to fix the problem. Life was simple. He liked it. بعضی اوقات مشکلاتی داشت ولی همیشه راه حلی برای اونا پیدا می‌کرد. زندگیش ساده بود و اونو دوست داشت. Finally, people on a ship saw Simon on the island. They wanted to take him home. سرانجام افراد یک کشتی سیمون رو در جزیره دیدن. اونا قصد داشتن اون رو به خانه ببرن. But Simon was happy. He gave them a long speech about life. اما سیمون شاد بود. او یک سخنرانی طولانی در مورد زندگی برای اونها کرد. He said he wanted to stay. He liked his new, simple life more than his old life. او به اونا گفت که میخواد در جزیره بمونه. او از این زندگی ساده و جدید خود بیشتر از زندگی قدیمیش خوشش اومد. دوستان عزیز، اینم از داستان کشتی شکسته. بریم برای قسمت بعدی و درس 20. Achieve. To achieve something is to successfully do it after trying hard. فعل هست به معنی انجام دادن، دست یافتن، رسیدن به. I was happy that I could achieve my goal. من خوشحال بودم که تونستم به هدفم دست یابم. Advise. To advise someone is to tell them what to do. فعل هست به معنی آگاهی دادن، توصیه کردن، مشورت دادن. My mother often advises people about their money. مادرم گاهی اوقات به افراد در مورد پولشان توصیه میکنه. Already. If something happens already, it happens before a certain time. قید هست به معنی تا کنون، تا این زمان، تا آن موقع، قبلاً، به این زودی. It is already time for the movie to start. Let's go in. به زودی فیلم شروع میشه. بیا بریم تو. Basic. If something is basic, it is very simple or easy. صفت هست معنی اساسی، اصلی، مقدماتی، بنیادی. I learned some basic English skills in school today. من امروز در مدرسه تعدادی مهارت مقدماتی انگلیسی را یاد گرفتم. Bit. A bit is a small amount of something. اسم هست معنی تکه، خورده، ریزه. I ate a bit of chocolate before I went to bed. قبل از اینکه به رخت خواب برم، تکه شکلات خوردم. Consider. To consider something means to think about it. فعل هست معنی توجه کردن، در نظر گرفتن، پرداختن، مورد توجه قرار دادن. Pete didn't like his job. He considered getting a new one. پیت شغلش را دوست نداشت. او در نظر گرفت که شغل جدیدی بگیره. Destroy. To destroy means to damage something so badly that it cannot be used. فعل هست معنی خراب کردن، ویران و نابود کردن، از بین بردن، شکستن. The glass was destroyed. اون لیوان شکسته بود. Entertain. To entertain someone is to do something that they enjoy. فعل هست معنی سرگرم و مشغول کردن، پذیرایی کردن. The clown entertained the kids at the party. اون در مهمانی بچه‌ها را سرگرم کرد. Extra.
If something is extra, it is more than what is needed. صفت هست به معنی اضافی، فوق‌العاده، زیادی. The squirrel had extra nuts for the winter. سنجاب میوه‌های مغزدار اضافی رو برای زمستان نگه داشت. Goal. A goal is something you work toward. اسم هست به معنی هدف، مقصد. گل فوتبال هم معنی میده. Her goal was to become a doctor. هدف او این بود که دکتر بشه. Lie. To lie is to say or write something untrue to deceive someone. فعل هست به معنی دروغ گفتن، گول زدن، به اشتباه انداختن. Whenever Pinocchio lied to his father, his nose grew. هر زمانی که پینوکیو به پدرش دروغ میگفت، بینیش بزرگ میشد. Meat. Meat is food made of animals. اسم هست به معنی گوشت، گوشت قرمز. This piece of meat I'm eating tastes very good. این تکه گوشتی که دارم میخورم خیلی خوشمزه است. Opinion. An opinion is a thought about a person or a thing. اسم هست به معنی نظر، عقیده، رأی، فکر. Meg told me her opinion of my story. She said it was not funny. مگ عقیده‌اش رو در مورد داستانم به من گفت. او گفت که اون جالب نبود. Real. If something is real, it actually exists. صفت هست به معنی واقعی، حقیقی. Some people don't believe in aliens from space, but I think they're real. آن کیف دستی روی خود مهر داره، بنابراین اصله. Reflect. To reflect is when a surface sends back light, heat, sound, or an image. فعل هست یعنی منعکس کردن، بازتاباندن، نشان دادن. Her face was reflected in the smooth glass. صورت او روی اون شیشه صاف منعکس شد. Regard. To regard people is to think of them in a certain way. فعل هست یعنی نگاه کردن، نگریستن، ارزیابی کردن، به شمار آوردن، توجه کردن. The boy regarded the girl as a good friend. پسر به اون دختر به عنوان یک دوست خوب نگاه میکرد. Serve. To serve someone is to give them food or drinks. فعل هست یعنی غذا سرو کردن، غذا کشیدن. He served us our drinks quickly. او نوشیدنی های ما رو خیلی سریع سرو کرد. Vegetable. A vegetable is a plant used as food. اسم هست یعنی گیاه خوراکی، سبزیجات. Carrots are my favorite vegetable. هویج گیاه خوراکی مورد علاقه منه. War. A war is a big fight between two groups of people. اسم هست یعنی جنگ، مبارزه، جدال. Many young men died in the war. مردان جوان زیادی در اون جنگ مردند. Worth. If something is worth an amount of money, it costs that amount. صفت هست یعنی به ارزش، معادله، به اندازه. Our house is worth a lot of money. خانه ما ارزش پول زیادی داره. همراهان گرامی، اینم از 20 لغات درس 20 و بریم برای ترجمه متن این درس. The 7 cities of gold. 7 شهر طلا. Many years ago, a Spanish officer named Coronado heard the story of 7 great cities. سالها پیش یک افسر اسپانیایی به نام کرونادو داستانی راجع به 7 شهر بزرگ شنید. The walls of these cities are made of gold, his friends told him. The people eat meat from golden plates and dress in nice clothes, they said. دوستانش به او گفتند دیوارهای این شهر از طلا ساخته شده. اهالی اون در ظرف طلایی گوشت میخورن و لباسهای زیبا میپوشن. They called these cities the 7 cities of gold. Were the cities real? Coronado never considered asking his friends. اونا این شهر را 7 شهر طلا مینامند. آیا این شهرها واقعی بودن؟ کرونادو هرگز توجه نکرد که این را از دوستانش بپرسه. Coronado thought to himself, the things in these cities must be worth a lot of money. So he went to find the 7 cities of gold. کرونادو با خود فکر کرد
چیزهای موجود در این شهرها باید ارزش پول زیادی داشته باشند. بنابراین رفت که این 7 شهر طلا را پیدا کنه. He took along 300 men, many horses, and extra food. They headed west. Coronado wanted to achieve his goal very badly. او 300 مرد، اسب‌های زیاد و غذای اضافی با خود برد. اونا به سمت غرب حرکت کردند. کورونادو می‌خواست به شیوه نامناسبی به هدف خود دست یابه. Coronado and his men rode for many days. Then they saw some cities. کورونادو و مردانش روزهای زیادی را سوار بر اسب راندند. سپس چند شهر را مشاهده کردند. We found the 7 cities of gold, his men said. But Coronado wasn't happy. مردانش فریاد کشیدند ما 7 شهر طلا را پیدا کردیم. اما کورونادو خوشحال نشد. He had a different opinion. These can't be the 7 cities of gold, he said. Look, they're made of dirt. او عقیده دیگه داشت. گفت این شهرها نمیتونن شهر طلا باشن. نگاه کنید، اونا از خاک ساخته شدن. Coronado was right. The cities weren't bright and golden. They were dirty and brown. کورونادو حق داشت. شهرها درخشان طلایی نبودن. اونا قهوه‌ای یا کثیف بودن. The people didn't eat meat from golden plates. They ate vegetables from regular bowls. مردم در ظروف طلایی گوشت نمیخوردن و در کاسه های معمولی سبزیجات مصرف میکردن. They wore the most basic clothes. Coronado regarded the cities as ugly places. از ساده ترین لباس ها را میپوشیدند. کورونادو این شهرها را مکانهای زشتی به شمار آورد. What happened to the cities of gold? He thought. Did someone destroy them? Was there a war? Did someone already come and take the gold? او فکر کرد چه اتفاقی برای شهرهای طلا افتاده؟ آیا کسی اونا رو ویران کرده؟ آیا جنگ رخ داده؟ آیا کسی قبلا اومده و طلاها رو برده؟ That night, the people of the cities entertained Coronado and his men and served them food. اون شب مردم این شهرها کورونادو و مردانش را سرگرم کردند و به اونا غذا دادند. They advised Coronado to go home. There is no gold here, they told him. Coronado was angry. Did his friends lie to him? اونا به کورونادو توصیه کردند به خونش برگرده. به او گفتند اینجا طلایی وجود نداره. کورونادو عصبانی شد. آیا دوستانش به او دروغ گفته بودند؟ He left the next morning. He looked back at the cities one more time. The sun reflected light on the dirt houses. صبح روز بعد او اونجا را ترک کرد. یک بار دیگه برگشت و به شهرها نگاه کرد. خورشید نور خودش را بر روی خانه‌های خاکی منعکس کرده بود. Coronado thought he saw a bit of gold. Were his friends right after all? No, he told himself. It's just the sun. Then he turned away and went home. کورونادو تصور کرد تکه طلا را می‌بینه. آیا به هر حال حق با دوستاش بود؟ او به خودش گفت نه، اون فقط انعکاس نور خورشید بوده. بنابراین روی برگردان را به خانه‌اش رفت. دوستان عزیز، اینم از داستان 7 شهر طلا. امیدوارم خوشتون اومده باشه. بریم برای قسمت بعدی و درس 21 و 20 لغات این بخش. Appear. To appear is to seem. فعل هست و یعنی آشکار و هویدا شدن، پیدا شدن، به نظر رسیدن، به نظر آمدن. She appeared to be sad. She was crying. او خیلی ناراحت به نظر می رسید. در حال گریه کردن بود. Base. The base is the bottom of something. اسم هست و یعنی پایه، قاعده، اساس. The base of the table has 3 legs. اساس اون میز 3 عدد پایه داره. Brain. The brain is the organ in your head that lets you think. اسم هست به معنی مغز. You must use your brain to solve the problem. برای حل کردن این مسئله باید از مغز خود استفاده کنی. Career. A career is a job that you do for a large part of your life. اسم هست به معنی شغل، حرفه، پیشه. He was in the hospitality business for most of his career. او اکثر دوران شغلی خود را در کار هتلداری بود.
Clerk. A clerk is a type of worker. Clerks in a store help customers. اسم پس معنی کارمند، منشی، دفتردار، فروشنده، متصدی هتل. The clerk added up her bill for the groceries. فروشنده صورت حساب خاربار اون زن را جمع زد. Effort. Effort is hard work or an attempt to do something. اسم پس معنی سعی، تلاش، کوشش، زحمت. He always puts a lot of effort into his studies. او همیشه در مطالعات خود خیلی تلاش میکنه. Enter. To enter a place is to go into it. فعل هست معنی وارد شدن، داخل شدن، سوار شدن، اسم نوشتن در. Two guards greeted me as I entered the front door. به محض اینکه از در جلو وارد شدم، 2 نفر نگهبان به من سلام کردند. Excellent. When something is excellent, it is very good. صفت هست معنی عالی، فوق‌العاده، درجه 1. I got an excellent score on my school test. من در امتحان مدرسه هم نمره عالی گرفتم. Hero. A hero is a brave person who does things to help others. اسم هست معنی قهرمان، پهلوان. To children, the man in the blue and red costume was a real hero. اون مرد با اون لباس آبی قرمز یک قهرمان واقعی برای بچه‌ها بود. Hurry. To hurry is to do something quickly. فعل هست معنی عجله کردن، شتاب کردن، با عجله انجام دادن. I hurried home on my bike. من با دوچرخه با عجله به خونم رفتم. Inform. To inform someone is to tell them about something. فعل هست معنی مطلع کردن، خبر دادن به، اطلاع دادن به، آگاه کردن. I called and informed her about my idea. من به او تلفن کردم و او را از ایده‌ام آگاه کردم. Later. Later means after the present, expected, or usual time. قید هست معنی بعداً، بعد. She missed the train, so she'll arrive a little later than expected. او قطار را از دست داد، بنابراین کمی بعد از اون زمانی که او انتظار داشت خواهد رسید. Leave. To leave means to go away from someone or something. فعل هست معنی رفتن، ترک کردن، خارج شدن، رهسپار شدن. He packed his bag and was ready to leave for home. او کیفش را بست و آماده شد که به خانه‌اش بره. Locate. To locate something is to find it. فعل هست معنی جای چیزی را پیدا کردن، ساختن. I could not locate my keys in the house. من نتونستم کلیدهایم را در خانه پیدا کنم. Nurse. A nurse is a person who helps sick people in the hospital. اسم هست معنی پرستار. A nurse helped me get better. یک پرستار به من کمک کرد تا بهتر بشم. Operation. An operation is when a doctor replaces or removes something in the body. اسم هست معنی عمل جراحی. The operation on my arm was a success. عمل جراحی روی بازویم یک عمل موفقیت آمیز بود. Pain. Pain is the feeling that you have when you are hurt. اسم هست معنی درد، احساس درد، ناراحتی. His head was full of pain. او سرش پر از درد بود. Refuse. To refuse something is to say no to it. فعل هست به معنی خودداری کردن، اجتناب کردن. The dog refused to play with the cat. آن سگ از بازی با اون گربه اجتناب کرد، خودداری کرد. Though. Though is used when one idea makes another seem surprising. حرف ربط هست به معنی اگرچه، گرچه، با این که، با این وجود که، با وجود این که. Though he was overweight, he liked to be active. اگرچه او اضافه وزن داشت اما دوست داشت که فعال باشه. Various. If something is various, there are many types of it.
صفت هست معنی گوناگون، مختلف، جور و جور، متنوع. She owned shoes of various styles. او صاحب کفش‌هایی از مدل‌های گوناگون بود. دوستان عزیز، اینم از این قسمت دا این 20 لغت. بریم برای قسمت آخر این مجموعه و قسمت ریدینگ این بخش و درس 21. Katie. I first met 8-year-old Katie on a rainy afternoon. I was a nurse at a hospital. من نخستین بار با کتی 8 ساله در یک بعد از ظهر بارانی ملاقات کردم. من پرستار بیمارستان بودم. The clerk at the desk told me about Katie. She was there because she felt a lot of pain. متصدی پذیرش راجع به کتی با من صحبت کرد. او به خاطر اینکه درد زیادی احساس می‌کرد اونجا بود. The doctors located a problem at the base of her brain. پزشکان مشکل را در قسمت پایه مغزش پیدا کرده بودند. I knew she was special even before she got better. I'll always remember Katie as a hero. من میدونستم که او بچه خاصیه. حتی قبل از اون که بهتر بشه، من همیشه کتی را به عنوان یک قهرمان به خاطر داشتم. When I entered Katie's room, she was not in her bed. She was in a chair next to Tommy, a little boy. هنگامی که وارد اتاق کتی شدم، او روی تختش نبود. بر روی صندلی کنار پسر کوچکی به نام تامی نشسته بود. Though Katie did not feel well, she was playing with Tommy and his toys. کتی اگرچه حالش خوب نبود، داشت با تامی و اسباب‌بازی‌های او بازی می‌کرد. It took a lot of effort for her just to sit in the chair. But she played with Tommy because it made him happy. نشستن بر روی صندلی برای کتی تلاش خیلی زیادی را طلب می‌کرد، اما او با تامی بازی می‌کرد، چون این کار تامی را خوشحال می‌کرد. Katie was always smiling and never appeared to be in pain. کتی همیشه می‌خندید و هرگز نشان نمی‌داد که درد داره. She refused to just lie in bed. One day, I found her painting a picture. او از دراز کشیدن در تخت خود امتناع می‌کرد. یک روز او را در حال نقاشی کشیدن دیدم. Later, she gave it to one of the older patients. Another day, she went outside to get flowers for another sick little girl. Katie made everyone smile. بعد اون نقاشی به یکی از بیماران مسن‌تر داد. روز دیگر بیرون رفت تا برای دختر مریض کوچکی گل بخره. کتی همه را می‌خندوند. The doctors hurried to fix the problem in Katie's brain. The operation was successful. پزشکان عجله داشتند که مشکل مغزی کتی را معالجه کنند. عمل جراحی برای او موفقیت آمیز بود. The doctors informed the hospital staff of the good news. Katie was fine. She soon felt excellent. She got better and was able to leave the hospital a month later. پزشکان این خبر خوشحال کننده به کارکنان بیمارستان اطلاع دادند. کتی حالش خوب شد. او به زودی احساس عالی و خوبی داشت. حالش بهتر شد و تونست یک ماه بعد بیمارستان را ترک کنه. I have had a long career as a nurse. I have met many patients. However, I have never met another girl like Katie. من به عنوان پرستار دوره طولانی را گذراندم. با بیماران زیادی ملاقات داشتم، اما هرگز دختری مثل کتی ندیدم. Even after she got well, she still came to the hospital. She played various games with the young patients. او حتی بعد از خوب شدن هنوز به بیمارستان ما می اومد و با بیماران جوان بازی‌های مختلفی میکنه. She read many books to the older patients. Katie's kind heart helped her get better so quickly. برای بیماران مسن‌تر کتاب بخونه. قلب مهربان او کمک کرد تا او خیلی سریع بهبود پیدا کنه. She is a hero to me and everyone else at the hospital. او قهرمان من و همه افراد دیگر در بیمارستان ماست. دوستان عزیز، اینم از داستان کتی. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و از این 60 لغت به خوبی استفاده بکنید. کانال رو فراموش نکنید سابسکرایب کنید. مرسی از حمایتتون، مرسی از انرژیاتون و تا فردا شب و یه آموزش دیگه شما رو با خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.